Okay, lona ngupart 4 wethu ne oka Chief Mayipepe lo wase EMPD phansi koba ngichilo ku part 3 wethu into ba okay so kukhona ke lo mshikashiko wenziwe owe memorandum of understanding between EMPD plus uKat Matlala wabuphiwa ama blue lights xa ke gqiba kuphiwa ama blue lights kwakuthi imoto zakhe siza registerwa under umasipala inithi ke reasons why ngenziwa lo bugulukudu ne okay fast forward ke then latsho ndathi and then so khona ama criminal cases ke ngose singena phansi kwawo lama criminal cases unawo awakhe ubrigadier Mkhwanazi ne uJulius Mkhwanazi bese kube khona amanye okwangoku alinka istaff isubordinate zakhe meaning abantu abasebenza phansi kwakhe eyoqala icase ithetha ngetheft khona pho kwabafika khona batshontsha khona members ze-EMPD ke phofu bereporta under yena then abesibini okwesibili icase yesibini ifaka i-precious stones ngalamatye angathi anegugu ingathi anevalue so ayabizwa njengegama lawo engawazi mina i-value yawo is about 45 million lo matshe lawo atshontshiwe eyesithathu icase ifake i-kidnapping ne ayesine ifake ukutshontshwa ukuhijackwa kwetraka bese kutshontshwe umthwalo lo wetraka it means bawuyimisa itraka sithetha ngocode 14 ke ngoba imisa itraka maybe bazi personate njengama phoyisa or traffic cop or from apho kutshontshe ntoni kutshontshe umthwalo wetraka ikhona nenye apho base impersonator khona i-case yabo as ama Hawks members iphinde ke ngoku kube khona i-case efaka imeda le meda lena ize ifaka nokudisposewa kwantoni kwebody emanzini edamini inkhumbuza abesicinga thina sesi South Africans badisposewe ibody zabo zidisposewe imizimba yabo kulanto leya lamapolisa ayi3 lawa yesiyela Limpopo esingikazi namhlanje basithini story sabo so zicase ke ngoku ezinto ezilapha so ithi lento lena after everything eyenzekayo baze babe bayagxothwa aba funny enough as uchief ethetha wathi abayi1 ngathi waze wahamba and then abayi2 be suspendiwe ofa begxothiwe baya as in now baphinde babuyela emsebenzini so that's just about it but the frustrations zakhe came about the fact oba uthi ebusy edila nomcimbi wobugulukudu buka Brigadier Julius Mkhwanazi abe ehlelo ntwanyenye ngubani zibossi zakhe and that goes as well for umuntu okuthiwa yi-city manager allegedly engithi xa ndimamela istory sabo ndizibuza into yoba ingabe naye ukhona kubo bugulukudu na because she is one of the people ebebephusha indaba Brigadier Julius Mkhwanazi phambili ngumuntu oba uthini uquestionwa xa kumele kureprimandwe yena as a result uke wafumana i-threat ke uchief xa efuna ukumcharger departmentally unayo criminal case profi criminal case against yena ziyenziwa ne uyazi reporters escalate zenziwe so neipi case efaka abantu basesiphoyiseni i-investigator i-IPT bese i-IPT ifana ngefeedback lapha emsebenzini into ba okay sifanda watho 1 no 2 no 3 of which be find out abaze bathi into ba kumele into bediscipliniwe meaning aye ukuthi undergo i-disciplinary hearing kwaliwe into ba makadiscipline unto as a result uthi yena ude wathenjiswa ngenye imini ngoba uzathini wahoriswa ngoba igama lakhe uzawuthunyelwa igama lakhe lizasiwa pha umswazi adile ngaye uba ngaba kamameli uchief phofu ke umswazi singalibali bangophi ngulo bokuthiwa ebengazibuza into ezininzi ebedila nje ngomuntu nje same time nje thethwenye into kusasa lobo ke yi-taxi boss so that's just about it ubugulukudu benziwe pha watsho ke shem ebile in his closing ne but I'll do it on my next page uba impact njani health wise so that's just about it when it comes to our part 4 but i-cases zakhona zikhona ne-case numbers zakhona zikhona qha bebengaqhumi ibiqhubeka into yakhona ivele iphelele emoyeni iqhubeka into yakhona ivele iphelele emoyeni and I'm very much saddened into yoba kuzothiwa le city manager because we are pushing so hard into yoba sizibhaqe singabantu besimami sipha kuma-leadership position but andihalani la ndivika mnandi xa kuthiwa umuntu ongumama ukhona kwinto ezifana nezi it's not nice at all so nje that's just about it but ke ngoku as a result yena mos wayeke watsho uGeneral Mkhwanazi wathi uba ngaba uphakamisa inhloko manje ukurepotana nabantu ababhizi ngemigulukudu abalinkwa neboss ezikulu nani into bavele bavele ba create a case so phansi kwala mcimbi
uvela wane case ke ngoku sexual harassment. So umcimbi wayiba umepi andiyazi uthe senjalo wabe uyasuspendwa uyathini. However esuspendwa enjalo i-evidence unayo yonke ngakuye, and lucky enough ngendlela esendive ngayo even the next speaker the next witness eyakhona phe EMPD ilanguage yabo noko basathethe ilanguage eyi-1 ebonisa uba uJulius Mkhwanazi lona sisabanqanda njalo ayikho into ngoba ngoku xa uthetha uza kuhoyiswa kuthiwe uzaziswela umkhwanazi, so mele umthi nje qoye ngelihlo xa ugqoba uthi So that's just about it when it comes to that. Then my next part is just going to be a closing statement sakhe uchief. But niyabona into baba bantu bebebhizi ngento ezinkulu, ukubulala kukhona, zi-heist zikhona, i-kidnapping zikhona, intoni engayibalanga nene, ukutshontshwa kwamatruck, i-hijacker, phansi kwala mcimbi uGeneral Mkhwanazi noGeneral Khumalo babeyithethile. Nansi ke ngiyavela apha mangakhe. The case of theft, kidnapping, extortion, and defeating the ends of justice, theft of precious stones, impersonating Hawks police officers, a hijacking of a truck on the N12 highway, and a theft of its load, the death of a male in Brakpan, and the subsequent disposal of his body in Niger Maryvale Dam. The 3 members implicated in all these serious crimes are part of Brigadier Mkhwanazi's specialized